bluefish y de buen tamañito. El día está riquísimo. La sola, todo luce bueno para esta pesca hoy. Mira esto. Voy a seguir, esto va a ser tira y saca hoy, tú vas a ver. En la playa, como pueden ver, esto está de tira y saca. Es del tamaño de bluefish que estoy pescando, pero miren esto, como me partieron el anzuelo. Le voy a poner otra ya. Increíble la picada, tira y saca, lo van a ver en otro video que tengo. Pero mira, para ustedes, para que se sigan reproduciendo. Voy a poner otra cuchara y voy a seguir, que esto está buenísimo. Bueno esto, bueno. Es rico cuando uno tira y saca. Tremenda acción hoy. That's a nice one.
Yo, todavía se está fajando ahí la... Buen tamañito que tienen los Bluefish estos. Se fajan duro de verdad. Van con avión ligero. Tremenda batalla que me dio este. Y como saltaba y todo. Como sé de verdad. Qué rico. Hoy la cucharita que está dando buena acción es la dorada. La dorada, fíjate que el color es diferente que la otra.
No, pero esto es increíble. Maybe jumping. Whoa! Tamaño más bueno tiene. Bueno, creo que he tirado bastante video, bastante fotos. Yo voy a seguir aquí. Así que ya saben, vengan temprano, que eso es lo que hice hoy. Vine temprano a la playa y con la cucharita, cuchareando todo el día. Tremenda acción. Nos vemos.